traversée. Le brick, un fin voilier, fuyait sur l'océan. L'air était pur et bleu, le flot clair et riant. Un souffle bien égal venait gonfler les voiles, qu'on eût prises de loin pour de blanches étoiles. Les mousses, tout joyeux, chantaient dans les huniers, en regardant la mer qui roulait à leurs pieds. Et tous les passagers, le cœur plein d'espérance, pensaient toucher bientôt le rivage de France. Lorsqu'une rumeur vague éclata sous le pont, un homme avec du sang sur les mains, sur le front, les habits déchirés, se démène avec rage. Et tous les vieux gabillaient pour un plaisir sauvage. Pour l'exciter encore, s'assemble alentour. C'est un pauvre idiot, faible, muet et sourd, fils de cultivateur qu'une espérance vaine avait fait émigrer sur la terre lointaine, mais qui n'ont rencontré dans ce monde nouveau que souffrance et misère. Ils y sont morts bientôt. L'infirme est resté seul, sans aide, sans fortune, sans soutien, sans amis, en France, en sa commune. Il lui demeure bien encore quelques parents qui, touchés du malheur profond des immigrants, recevraient volontiers le fou dans leur ménage, mais ils n'ont pas de quoi lui payer le voyage. Enfin, un capitaine, ayant pitié de lui, accepta sur son brick pour un prix fort réduit. Mais toujours occupé du soin de son navire, il ne s'aperçoit pas que l'innocent fait rire, que tous les matelots l'agacent à l'envie, et que le malheureux, tourmenté, poursuivi, devient morne et chagrin, prend un air de menace. Plus il cherche la paix, et plus on le pourchasse. On le frappe et l'on rit de ses cris de douleur. On rit parce que ses yeux se remplissent de pleurs. On rit encore plus fort s'il cherche à se défendre. Il ne se plaindra pas, nul ne peut le comprendre. Et ces hommes cruels poursuivent tous leur jeu. Soudain, comme le fou se dresse, l'œil en feu, son visage empourpré couvert de grosses larmes, cherchant autour de lui quelques secours, des armes, pour se précipiter sur ces lâches bourreaux, tandis qu'il se répand en longs cris gutturaux, qui ne font qu'exciter un rire lourd et bête, une enfant pâle et blonde à la rêveuse tête. Arrive près du groupe. Elle est très jeune encore. Ses longs cheveux tressés ont la couleur de l'or. Un rayon de colère anime sa prunelle. Oh, comme ils sont méchants, qu'ils sont lâches, dit-elle. Et courant au pauvre être, elle lui prit la main. Tous s'étaient écartés pour lui faire un chemin, et se sentaient honteux comme devant un ange, échappé du ciel bleu pour visiter leur fange. Comme le chien qui suit le bras qui le défend, le misérable fou se pressait vers l'enfant. Et plusieurs, la voyant si courageuse et pure, passèrent lentement avec un sourd murmure. Leurs manches sur leurs joues et se dirent tout bas qu'ils possédaient aussi dans leur pays, là-bas, des chérubins aimés aux chevelures blondes, avec des yeux d'azur pleins de lueurs profondes, qui parlaient d'espérance et de joie et de paix, qui les avaient quittés, peut-être pour jamais. Pendant ce temps, le fou, sans encore comprendre, attendait, ne sachant quelle attitude prendre. Il vit les fronts meilleurs et le regard plus doux, et devant la petite, il se mit à genoux. Un rayon s'alluma dans sa prunelle éteinte, et lui tendant les mains dans une extase sainte. Suspendu tout entier à ce pur regard bleu, il sembla l'adorer comme on adore Dieu. Au soir, les passagers se reposaient tranquilles. Le brick rapidement fendait les flots mobiles. Lorsqu'un appel sinistre et bientôt répété s'éleva tout à coup parmi l'obscurité. Puis le long du navire où clapotaient les lames, on vit soudain briller deux grands serpents de flammes. Avec un craquement terrifiant et sourd, du vaisseau qui tressaille, il achève le tour. Et sur ce mouvement qui s'augmente sans cesse, descend noire et pesante une fumée épaisse. Indescriptible horreur d'un incendie en mer. Le ciel morne dessus, dessous le gouffre amer. Entre deux, pour salut,
une fragile planche que la flamme consume et que la vague penche. Rien pour se retenir, tout manque sous le pied. Le feu va lécher l'onde, et l'onde le brasier. C'est la mort, spectre affreux, qui de sa voix terrible dit aux infortunés « Échappez, impossible ». Les passagers se sont rendus sur le tillac. Toute l'eau répandue y forme un vaste lac, bouillonnant sous l'effet de la chaleur intense. L'air rempli de fumée et d'une vapeur dense empêche qu'on agisse et trouble tous les yeux. Sans plus tarder, il faut s'éloigner de ces lieux. Il existe un moyen, le brick à 3 chaloupes. C'est là que la terreur entraîne tous les groupes. On s'entasse dedans les fers enfoncés. Tous n'ont plus qu'un désir, n'ont plus qu'un seul pensée, échapper au trépas. Comment? Peu leur importe. L'homme est un insensé lorsque la peur l'emporte. Et tous, les fronts crispés, nu-tête, échevelés, aux embarcations arrivent affolées. Les 3 canots sont pleins sauf une seule place, lorsqu'un cri de douleur s'élève dans l'espace. Puis une femme en pleurs se soulève à demi. Elle veut revenir en arrière. Un ami la retient avec peine. Elle prie, elle implore. Sa fille a disparu. L'enfant tenait encore sa main lorsqu'on lui fit abandonner le pont. Elle veut la chercher. Nulle voix ne répond. Et malgré ses sanglots et ses transports sauvages, de l'embarcation coupe les cordages. Lorsqu'apparaît soudain, sur le bord du vaisseau, un homme. Dans ses bras, il tient, léger fardeau, une enfant qu'on croirait doucement endormie. Cet homme est l'idiot. L'enfant, c'est son ami. Il vient de la trouver, presque morte de peur, sur le pont plein d'une âcre et pesante vapeur. Il glisse maintenant le long du bastingage, avec l'agilité d'un animal sauvage. Il atteint la chaloupe et veut y pénétrer, mais il n'est qu'une place. Un des deux peut entrer, l'autre, le fou s'arrête un instant et regarde. Le canot que remplit une foule à garde. Puis la mer où le feu trace un reflet changeant. Il a compris, il sait, sublime intelligent, qu'elle lui doit succomber afin que l'enfant vive. Et d'un mouvement brusque, il la pose craintive à la place qui reste. Il est temps, le bateau s'ébranle et dans la nuit se dérobe bientôt, tandis que l'idiot, avec ses grands yeux mornes, semblait le suivre encore sur les ondes sans bornes. Puis regardant le ciel paru d'un reflet clair, il eut un grand sourire et glissa dans la mer.